Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukuran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah alladzi la nabiyya ba'dah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa aqim wajhaka lid-din hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. La tabdila li khalqillah, dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Hadirin hadirat, musyahidin musyahidat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Alhamdulillah, segala puji dan kesyukuran kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan rahmat yang terus diberi kepada kita semua. Sampai hari ini 1 Syawal 1441 Hijrah. Baru saja kita telah selesai meninggalkan Ramadan. Kita berharap agar supaya ibadah kita pada tahun ini, puasa kita pada tahun ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima oleh Allah Subhanahu. Dan dalam ibadah-ibadah malam yang kita lakukan, kita harap juga kita dapat secebis atau lintasan atau sentuhan Lailatul Qadar. Mudah-mudahan hidup kita akan berubah lebih baik ke hadapan insya-Allah. Selawat dan salam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. La ilaha illallah illa iyyahu mukhlishina lahu-d-din walau kariha kafirun. La ilaha illallah sadaqa wa'ada wa nasara abdahu wa a'azza jundahu هزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Alhamdulillah, demikianlah gema suara takbir memenuhi angkasa. Di saat ini terasa sebab di hati mendengar ungkapan-ungkapan yang sangat baik ini. Apalagi ketika ini kita baru sahaja berpisah dengan Ramadan Mubarak. Kelak kita akan bertemu tahun hadapan jika umur kita dilanjutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak, maka inilah Ramadan yang terakhir dan telah pun berakhir. Sekarang ini kita telah pun memasuki Syawal dan kita akan memasuki bulan-bulan biasa. Hadirin hadirat sekalian, musyahidin musyahidat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Kita lanjutkan dengan perbincangan kita persiapan hari raya mengikut syariat. Ayat yang kita telah bacakan tadi adalah ayat yang menceritakan tentang arahan Allah Subhanahu wa taala untuk mengembalikan Hanif, agama Hanif,
setelah dicemarkan oleh insan-insan yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua bangsa, yang satu disebut bangsa Israel, yang satu disebut bangsa Arab, di zaman sebelum Islam datang. Sebelumnya, sedikit kita memberitahu dan menceritakan tentang kelebihan malam Syawal malam ni. Walaupun Ramadan telah berakhir, malam-malam Ramadan telah berakhir, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih terus menggalakkan kita untuk melakukan pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Menghidupkan malam Aid, berqiyamul lail, membaca Al-Quran dilanjutkan. Jangan begitu berakhir Ramadan, berakhirlah aktiviti-aktiviti ibadah. Rasulullah masih lagi menekankan satu hadis yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Ubadah bin Samit yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani radhiyallahu an. Artinya, barang siapa yang menghidupkan malam hari raya Aidul Fitri dan malam hari raya Aidul Adha dengan amalan-amalan yang baik, ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala, maka tidak akan mati hatinya. Pada hari semua hati akan mati, yaitu pada hari kiamat. Kalau kita ingin kita berada di kedudukan dan suasana yang baik pada hari kiamat, orang yang hatinya mati artinya mereka berdepan dengan azab. Orang yang hatinya hidup artinya orang yang selamat dari ancaman azab. Ini kelebihan malam Syawal ni. Jadi perlu juga kita hidupkan malam Syawal. Tak perlu kita nak ikut-ikutan dengan orang ramai yang sudah meninggalkan ibadah, bahkan mencari aktiviti yang lain. Contohnya bakar lemak, bakar mercun, bunga api. Tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dirahmati Allah, semua aktiviti-aktiviti yang harus, tidak ada salahnya, tetapi jangan sampai menggagalkan ibadah yang digalakkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan hadis tadi bahawa anjuran dan galakan untuk melakukan ibadah berlanjutan. Tuan-tuan perempuan yang masih ingin menambah lagi pahala, yang masih ingin lagi melakukan amal ibadah, ada di antara yang sebab meninggalkan Ramadan. Okey, masih ada lanjutan. Besok masih lagi kita digalakkan untuk menunaikan solat Aid, walaupun ketika ini kita berada dalam PKP, belum selesai lagi. Mungkin di rumah kita solat Aid bersama keluarga. Yang boleh membaca khutbah, bacalah. Yang tak boleh, solat sahajalah. Ini yang digalakkan. Tapi jangan sampai tak buat, walaupun 2 orang, walaupun seorang. Sebab solat Aid ini, selain daripada berjamaah, bersendirian pun boleh dilaksanakan. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Kemudian tidak berlebih-lebihan dalam menyambut hari perayaan. Ini antara panduan bagaimana caranya ataupun persiapan untuk menghadapi hari raya. Tidak membazir, apalagi memboros. Sebab hari raya adalah hari di mana umat Islam akan menerima hasil daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan cemarkan perbuatan baik yang selama ini kita lakukan dengan perbuatan yang sia-sia, apalagi yang berdosa. Hiburan-hiburan misalnya, tak perlulah kita ikut-ikutan untuk berhibur. Sebab itu adalah untuk orang dunia yang tidak memahami hukum hakam agama. Kadang-kadang bersalaman dengan yang bukan mahram, bebas demikian.
Katanya untuk bermaaf-maafan, tetapi melakukan yang haram. Kan bertentangan dengan syariat. Bermaaf-maafan itu syariat. Tujuannya untuk membersihkan hati, membersihkan jiwa, membersihkan hubungan. Tapi kalau dalam masa yang sama melakukan dosa karena bersalaman dengan orang yang bukan mahram, maka ia sudah mengerjakan yang haram, melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita hendak meneruskan ibadah yang ada di bulan suci Ramadan untuk setahun ke hadapan kalau first day selepas Ramadan itu sudah melakukan aksi yang bertentangan dengan syariat Allah Subhanahu wa taala? Wanita-wanita membuka aurat, bahkan mempertontonkan aurat mereka untuk dilihat oleh orang-orang yang ajnabi ataupun orang asing daripada mereka yang bukan mahram, maksud saya. Tolong muslimat, tolong orang lelaki pandangannya supaya jangan dikotori, sebab mau tak mau terpandang juga, tapi jaga. Kaum muslimatlah yang tolong menjaga diri mereka agar supaya terselamat dan orang-orang lain pun terselamat. Tutup aurat, kerana ini memang syariat dan hukumnya adalah wajib. Baik, orang-orang lain menyambut hari-hari perayaan mereka. Orang Kristian menyambut perayaan mereka, orang Hindu menyambut perayaan mereka, orang Buddha menyambut perayaan mereka. Orang Islam pun dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi dengan cara yang terpandu, yang terarah, yang tidak melibatkan kepada perkara-perkara yang kita telah sebutkan tadi, pembaziran ataupun perkara-perkara yang diharamkan, seperti wujudnya pergaulan bebas, bersalaman dengan yang bukan mahram dan sebagainya. Ini tidak dibenarkan dalam Islam. Karena itu sambutan perayaan Islam dengan orang yang bukan Islam berbeza, jangan disamakan. Ayat yang selalu kita baca dalam suratul Baqarah, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah sebenarnya bermaksud mudah, tidak bermaksud susah kepada kamu dalam hal menjalankan syariat. Kemudian walitukmilul iddah, maksudnya Syawal itu untuk menyempurnakan iddah, bilangan. Yang ketiga walitukabbirullaha ala ma hadakum, untuk kamu bertakbir, memuja dan memuji keagungan dan kebesaran Allah. Penuh ruang angkasa dengan suara-suara umat Muhammad yang melaungkan takbir kebesaran Allah. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, karena Allah yang telah memberi hidayah kepada kamu. Wala'allakum tashkurun, dan yang keempatnya supaya kamu sentiasa bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat yang berkenaan dengan ini surah Yunus ayat 51 boleh kita lihat. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabizalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakan oleh Muhammad, dengan karunia Allah dan rahmat Allah, fabizalika, dengan demikian, falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un, maka dengan itu bergembiralah kamu, itu lebih baik daripada apa yang mereka himpunkan. Asbabun nuzul ayat ini menemplak ataupun membantah orang-orang yang bangga dengan harta dan kekayaan, yang menghina orang lain hanya karena orang lain tidak punya kekayaan seperti yang mereka miliki. Di sisi yang lain, ayat ini diturunkan untuk mengobati hati Nabi dan para sahabat Nabi yang mereka hidup susah, tidak berharta. Tapi Allah mengatakan qul bi fadlillah wa bi rahmatihi. Maksud bi fadlillah wa bi rahmatihi itu adalah hari-hari baik dalam Islam, kemudian karunia Allah berupa agama Islam itu sendiri, perutusan Nabi sebagai pemimpin ummah, Al-Quran sebagai panji-panji suci yang dibuat sebagai peraturan hidup,
tidak dimiliki oleh mereka. Mereka hanya punya harta yang banyak, tetapi semua apa yang disebut tadi tidak ada pada mereka. Mereka tidak mengerti apa itu fadl ataupun kelebihan dari Allah. Mereka tidak tahu apa itu rahmat. Mereka tidak peduli apa itu Rasulullah, utusan untuk membimbing manusia. Mereka tak kisah apa itu agama yang benar. Mereka hidup mengikut hawa nafsu. Asalkan mereka senang, asalkan mereka bahagia, asalkan nafsu mereka terpenuhi. Langsung tidak sama dengan kehidupan orang yang beragama yang Allah telah beri kelebihan. So beberapa kelebihan tadi menunjukkan bahawa Islam itu lebih mantap, lebih bagus. Istilah orang sekarang bukan lagi mantap, mantul. Mantul ni ada yang mengatakan mantap betul. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita kembali kepada membicarakan soal ayat yang kita baca pertama tadi, fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa, maka tegakkan, luruskan wajahmu Muhammad untuk agama yang lurus tu. Artinya kembalikan kelurusan agama, kembalikan kesucian agama yang dibawa oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Kisahnya macam ni. Sejarah. Daripada pihak Bani Israel, yakni keturunan daripada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, bermula daripada cucunya iaitu Yaqub, yang bergelar juga Israel. Yaqub gelarannya Israel. Keturunan Yaqub dikatakan Bani Israel. Telah melencongkan agama Ibrahim jadi agama keluarga. Mereka sudah menamakan nama agama itu dengan Yahudi. Asalnya adalah dari nama seorang anak Nabi Yaqub yang paling tua, ini Yahuda. Pengikut agama itu disebut Yahudi. Yahudi seorang, Yahudiyun yang ramai, Yahudiyun. Ini penyelewengan. Ini bukan agama yang turun dari Allah. Kemudian daripada sisi yang lain, penyelewengan berterusan dengan memasukkan ajaran agama mitos, agama kuno, Trimurti atau Trinity. Bermula daripada itu, lahir lagi dari keturunan Ismail. Di zaman Rasulullah diutus berhala. Mula-mula satu berhala, dua berhala, tiga berhala, lama-lama penuh Kaabah dengan ekor berhala. Mereka gayutkan, mereka lekatkan, mereka pacakkan di belakang, depan, samping kiri dan kanan Kaabah. Oleh sebab itu, Allah Subhanahu wa taala suruh melalui ayat ini, fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa. Muhammad, tugasmu mengembalikan kesucian agama Hanif Ibrahim. Di mana letak fitrah? Kita baca dalam ayat ketika Allah Subhanahu wa taala arwah, masih dalam alam arwah, belum ada alam nyata. Semua manusia, dalam riwayat itu dikatakan, sama telah pun meninggal dunia ataupun manusia yang belum lagi lahir sampai hari kiamat terakhir tu, disoal oleh Allah Subhanahu wa taala bunyi ayat, alastu bi rabbikum, adakah bukan aku ini Tuhan kamu? Semua arwah menjawab dengan mengatakan, qalu bala syahidna. Mereka mengatakan, kami mengerti dan kami menyaksikan wahai Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia itu sedikit demi sedikit. Orang yang tadinya mengaku bahawa Allah adalah Tuhan mereka, bahkan mereka bersaksi Allah adalah Tuhan mereka, tapi oleh kerana pembawaan nafsu yang Allah anugerahkan juga kepada manusia, akhirnya manusia menyimpang, condong kepada tabiat. Itulah kehidupan manusia. Tuan-tuan, puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kepercayaan akan adanya Allah yang Maha Kuasa adalah fitrah asli manusia.
Menentangnya adalah menentang fitrah. Oleh kerana itu, maka kalau kita bicara fitrah, semua orang dilahirkan dalam keadaan fitrah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Maka kedua ibu bapanya lah yang menjadikan dia Yahudi, Nasrani dan Majusi. Dia nak mencorakkan kat tangan dia ada beberapa pensel color contohnya. Dia nak corakkan apa? Kuning merah ke, hijau hitam ke, ataupun coklat ke, atau apa? Dia colorkan. Sebab itulah maka kalau seseorang, kalau anak Ta'ala keren nak jadi nakal dan jahat, kerana ibu bapanya juga nakal dan jahat. Kebanyakannya macam tu. Walaupun ada juga kadang-kadang ditemui mak bapaknya bagus, anak-anaknya kurang bagus. Ada juga mak bapaknya tak bagus, anak-anaknya bagus. Tapi ini tidak menjadi satu hukum, tak menjadi satu dasar hukum. Yang boleh kita ceritakan, yang boleh dijadikan sebagai tamthilan adalah bila mak bapak tak baik, anak-anak akan ikut. Sebab anak-anak itu mengikut apa yang ada pada orang tua. Kalaupun ada anak yang baik, ya seperti para nabilah, macam yang ada kita tahu, Nabi Ibrahim, ayah dia macam mana kan ya. Kemudian isteri-isteri Nabi, bukan mereka tidak diajar, bukan mereka tidak dinasihati, bukan mereka tidak dibimbing, tapi kecenderungan nafsu tadi tu, yang juga sekaligus menjadi contoh, menjadi menjadi sempadan lah untuk kita orang yang beriman. Kalau contoh tu jadi tauladan, bukan jadi tauladan, menjadi sempadan. Artinya orang ini macam ni, jangan ikut macam tu. Itu maksudnya. Padahal mereka di bawah bimbingan para nabi. Tuan-tuan dan perempuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi soal fitrah ya, fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Inilah yang akan dibangkitkan, inilah yang akan dibangunkan, inilah yang akan diperjuangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam atas arahan Allah. Itu fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Fitrah yang Allah ciptakan pada manusia, yang tujuannya adalah mengembalikan manusia kepada, karena memang ia dilahirkan dalam keadaan fitrah. Setelah dia lahir, maka dia dibawa oleh oleh keadaan hidupnya, oleh arus perdana hidupnya, sehingga ada yang terbabas, ada yang terlanjur, ada yang tercampak, ada yang terpelanting, ada yang terduduk, ada yang terhumban dan sebagainya. Dan mereka kembali ditarik kepada agama Allah Subhanahu wa taala, menerusi agama yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian yang ketiga. Yang pertama tadi, Allah suruh Nabi tegakkan wajah dia, konsisten pendirian dia. Yang kedua, soal tabdila li khalqillah. Tidak ada pertukaran, perubahan, pergantian terhadap agama Allah. Agama Allah yang asli itu tidak dapat diganti dengan apapun. Agama Allah yang asli. Yang tak asli bertukar. Bila agama itu sudah tidak asli lagi, kerana sudah percampuran berbagai-bagai undang-undang peraturan, kerana sudah masuk hawa nafsu ke dalam undang-undang itu, maka agama itu sudah tidak dipakai lagi. Tapi asasnya agama Allah yang asli itu tidak dapat ditukar ganti dengan apapun. Ciptaan pertama Allah ialah fitrah Islam. Itu ciptaan pertama. Makna fitrah Islam itu adalah kesucian yang tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab maksud kejadian manusia dijadikan pun untuk manusia yang dijadikan itu tunduk sentiasa kepada Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak dijadikan manusia dan jin melainkan untuk tunduk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudari musyahidin musyahidat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Sebab itu maka dalam lingkungan hidup manusia itu sendiri yang pertama sekali dia hidup, lingkungan yang menentukan akan kepribadian dia adalah lingkungan keluarga. Asuhan mak, kalau mak bapak salah asuh, maka dia akan berkembang dengan salah. Lingkungan pertama manusia adalah asuhan mak bapak. Kemudian rasa agama asli itu harus dibaja, dipupuk sejak kecil lagi. Karena itu maka lahir saja anak diazankan di telinga kanan, diiqamahkan di telinga kiri. Itu syariat yang pertama untuk membentuk dan mendidik anak-anak. Kemudian kita asuh dengan didikan agama, kita ajar, kita perkenalkan Al-Quran. Kitab Al-Quran adalah pertama-tama perlu diperkenalkan kepadanya. Sehingga ia berusia 7 tahun, ajak dia solat, suruh dia solat. Tapi jangan suruh saja, bapak tak solat, bawa. Umur 10 tahun tidak juga solat, pukul. Tapi pukul yang mengajar, bukan pukul yang menyakiti, bukan pukul yang menyiksa, bukan pukul yang mengadab. Dia itu anugerah Allah, amanah, yang kita ditugaskan untuk menjaga amanah itu. Sebab itu maka kita ajar dan didik dia. Didik dengan sebaik-baiknya sehingga dia menjadi anak yang soleh. Tak perlu lagi dipukul, tak perlu lagi disuruh solat. Kerana kita pun tak selamanya bersama dengan dia. Boleh jadi kita awal pergi meninggalkannya. Kita Rabbul Jalil, anak-anak amanah tadi tinggal. Kalaulah kita tidak didik, kalaulah kita tidak ajar, kalaulah kita tidak jaga fitrahnya, mereka kemungkinan sahaja akan menjadi anak-anak yang tak terpelihara ataupun anak-anak yang tak terkawal. Saudara-saudari hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala meminta kepada kita mengekalkan fitrah itu. Karena dengan pengekalan fitrah itu kita akan menjadi orang yang tetap beragama. Ad-dinul qayyim, itulah agama. Ad-dinul qayyim, agama yang lurus, agama yang teguh, agama yang kokoh. Sila yang lamun, tapi masih ramai di antara manusia yang belum tahu. Ini kekurangan. Jadi zalika ad-dinul qayyim itu agama yang bernilai fitrah. Satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat dengan mengatakan, kullukum yuhibbu an yudkhilal jannah? Tiap-tiap kamu nak masuk syurga ke? Qalu, berkata mereka, na'am ya Rasulullah, tentulah ya Rasulullah, na'la. Qala aqsiru minal amal. Kalau begitu yang pertama kamu pendekkan cita-cita kamu, angan-angan kamu. Orang yang berangan-angan kosong ni mesti akan menghakis masa untuk ibadah dan berbuat baik. Jangan nak berangan-angan sangat. Kalau tak baik, tak payah nak diangan-angankan. Kadang-kadang sampai ke tahap di mana tak patut pun kita nak dapat, kita berangan juga. Adakah orang macam kita ni, rakyat biasa berangan nak jadi raja? Patut ke? Tak payahlah nak berangan. Jadi orang biasa pun okey lah. Kalau nak berangan jadi orang politik, jadi menteri, ada jalan. Masuklah parti politik dulu, register dulu. Lepas tu bertandinglah, menang saja, dah. Jadilah. Jadi YB. Bila YB ada potensi, bagus. InsyaAllah jadi menteri. Bagus. Jadi Perdana Menteri. Yang ini tak mustahil. Tapi kalau nak jadi sultan tu, satu, kedudukan yang rakyat biasa sudah susah nak capai zaman sekarang. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Rasulullah mengatakan wa athbitu ajalakum baina absarikum.
tetapkan kamu ajalakum ni, tetapkan. Artinya apa? Tetap dalam ketentuan Allah Subhanahu wa taala, baina absarikum, tak ke mana-mana, dalam pandangan yang tidak terlalu jauh. Artinya selamatkan diri sendiri dulu. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Perintah Allah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, qu anfusakum, selamatkan diri kamu, pelihara diri kamu. Kemudian baru wa ahlikum, ahli keluarga kamu, nara, akan kena agar tidak terkena azab api neraka. Waquduhan nasu wal hijarah, bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu. Subhanallah wal a'yazubillah. Alaiha malaikatun, dalam neraka itu malaikat-malaikat apa? Ghiladun syidadun, yang bengis, yang kasar, yang tidak ada peri kemanusiaan kemalaikatan, begitu kan. Pendek kata, memang tak kisahlah, tak peduli. Diazab terus sebab mereka diajar atau disuruh, diperintah oleh Allah untuk mengazab. Jadi dia orang tak ada perasaan. Kita manusia macam mana kejamnya pun kadang-kadang ada juga timbang rasa juga. Alah. Jatuh dulu. Bergelap seketika, mohon maaf. Tuan-tuan dan perempuan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Kemudian Rasulullah mengatakan, wastahyu minallahi haqqal haya. Hendaklah kamu merasa malu kepada Allah sebenar-benar malu. Qalu ya Rasulullah, mereka menjawab, wahai Rasulullah, kulluna nastahi minallah, setiap-tiap kita ni memang malu kepada Allah. Qala, bersabda Rasulullah, laisa kadzalikal haya'u minallah walakinnal haya' minallah. Bukan itu tutup lampu dulu sebagian. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa kadzalikal haya, bukan malu seperti itu yang saya maksudkan. Walakinnal haya minallah, maksud merasa malu daripada Allah itu, alla tansaul maqabir wal bala, bahwa kamu jangan sampai melupakan maqabir. Apa maqabir? Tempat kamu disemedikan nanti sebelum ke mahsyar, dibangkitkan. Dan apa yang ada dalam kubur. Sampai lupa destinasi kamu dalam hidup sementara ini kubur, dan apa yang ada dalam kubur tu. Tuan-tuan tahu apa yang ada dalam kubur? Baru 7 langkah orang yang menghantarkannya meninggalkan kubur. Malaikat Munkar wa Nakir sudah datang. Apalagi yang ada? Azab, seksa, kecuali orang yang beramal. Sebab itu maka diperingatkan oleh Rasulullah. Kemudian yang kedua, wa alla tansaul jaufa wa mawa'a, jangan kamu lupa tentang jaufa. Apa jaufa? Perut ni dengan apa yang ada dalam isi dia tu. Isi dia tu najis lah. Bukan itu maksudnya. Isi perut pakai makanan halal ke haram, syubhat ke macam mana. Jangan main isi je. Kemudian yang ketiga, wa an la tansaur ra'sa wa ma hawa, jangan lupa pelihara kepala ni dan apa yang ada dalam kepala ni. Otak. Dalam otak tu ada satu apa namanya? Satu kepentingan utama, yakni boleh berfikir. Dia fikir apa? Fikir yang baik ke fikir yang tak baik? Fikir nak fitnah orang ke? Fikir nak bunuh orang ke? Fikir nak jatuhkan orang ke? Fikir nak buat rancangan macam-macam menyusahkan orang ke? Ataupun fikir tentang agama Allah, fikir tentang diri sendiri, fikir dengan ahli keluarga, mengenai ahli keluarga. Apa yang dia fikirkan?
dalam kepala. Jangan main-main. Itu disoal nanti. Apa tugas otak berpikir? Apa yang kamu pikir dalam dunia? Kemudian, wa man ishtaha karamatal akhirah yada' zinatad dunya. Siapa yang ishtaha karamatal akhirah, yang sangat bernafsu, yang sangat ingin, yang sangat mau kemuliaan hari akhirat, yada' zinatad dunya, kena tinggal apa juga perhiasan-perhiasan dunia yang menggiur dan meliurkan. Hunalika istihya al-abdi minallah. Di sanalah letaknya rasa malu kepada Allah. Artinya jaga tu, jaga ni, mengharap supaya bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa hunalika asaba wilayat Allah. Dan di sanalah juga, ya, di sanalah juga tempatnya, kawasannya untuk kita menaruh cinta kasih dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini kan pembersihan fitrah semua ni, pembersihan kesalahan untuk meletakkan fitrah itu dalam diri. Supaya jangan ada kesana kemari, tujuan hidup supaya jelas. Kalau kita baca ya, an la tansaul maqabir wal bala. Masya-Allah, jelas. Sampai kamu lupa destinasi kamu dalam kehidupan sementara ini dalam kubur. Wa alla tansaul jawfa wa mawa. Jangan lupa jaga perut dengan apa yang kamu isi ke dalamnya. Wa alla tansaul ra'sa wa mahawa, kepala. Jangan sembarang fikir. Sila-sila fikir habis. Wa man ishtaha karamatal akhirah yada' zinatad dunya. Siapa yang memang inginkan kehidupan bahagia selama-lamanya di akhirat, dia kena tinggalkan perhiasan-perhiasan dunia yang boleh melenyapkan ketuhanan, yang boleh melenyapkan agama, yang boleh menentang agama, yang boleh menyusahkan kita dalam urusan agama. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, kemudian bergembiralah kalau Allah Subhanahu wa taala telah melimpahkan petunjuknya kepadamu, yakni hidayah, bergembiralah. Inilah natijah yang paling besar, hidayah. Apalagi kalau orang yang beriman dan merasainya. Orang yang beriman yang merasainya, hidayah tu. Kemudian diiringi pula dengan rahmat yang turun daripada langit. Kerana tidak ada lagi kekayaan yang lebih baik daripada itu. Orang beriman tak ada kekayaan lebih baik daripada hidayah. Hidayah itu kekayaan besar, kekayaan yang paling bagus. Jadi tidak ada lagi yang lebih besar daripada itu. Jangan cari yang lain. Kalau orang tak dapat hidayah, harta banyak pun tak guna. Kalau orang dapat hidayah, tak berharta pun lagi bagus. Jika orang mukmin mengumpul kekayaan bertimbun-timbun, ya, maksud saya jika orang yang bukan mukmin mengumpulkan kekayaan, harta bertimbun-timbun dan bergembira dan berbangga dengannya, maka engkau wahai Muhammad, engkau wahai orang mukmin, bergembiralah dengan iman. Cukuplah kamu gembira dengan iman, tak payah dengan harta. Bergembiralah dengan amal saleh. Bergembiralah dengan karunia Allah. Bergembiralah dengan rahmat ilahi. Bergembiralah dengan adanya pedoman hidup, tuntunan Tuhan, petunjuk yang kekal. Itulah kekayaan sejati yang tidak ada tandingan. Saudara-saudari hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, di ujung pertemuan ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, terkenal hadis ini, arba'un idza kunna fika fala 'alaika ma fataka minad dunya. Ada 4 perkara, apabila 4 perkara itu ada padamu, kayalah kamu, walaupun masih banyak lagi yang kamu belum capai. Nak semua tu memang tak dapat, umur kita pendek. Tapi kalau 4 perkara tu ada, sudah kaya, kata Rasulullah. Cukup kaya. Yang pertama, hifzul amanah,
mampu tak memelihara amanah? Bicara pasal amanah, subhanallah, seperkara yang pernah ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada langit dan bumi dan gunung ganang. Inna aradna al-amanata Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard wal jibal fa abaina wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya kami telah pernah menawarkan amanah kepada langit dan bumi, kepada gunung ganang. Semuanya enggan untuk menerima tawaran amanah itu. Wa asfaqna minha, kerana tak sanggup untuk melaksanakan amanah ini. Bukan senang. Wa hamalahal insan, datang manusia take over, ambil alih. Innahu kana zaluman jahula, dalam keadaan dia kadang-kadang bersikap zalim, kadang-kadang jahil. Tetapi begitu pun manusia lebih layak. Langit macam mana luas dan tingginya pun dia tidak layak untuk memegang amanah, sebab dia benda mati. Begitu juga lautan, begitu juga gunung ganang, begitu juga bumi. Maka manusia mengambil alih, manusia cetek, manusia ketek, manusia kecil, dia yang pegang. Makanya berlaku kadang-kadang penyelewengan. Namun keseimbangan berlaku, tuan-tuan. Berapa ramai pun orang buat jahat, membuat kecurangan dan kezaliman, kerusakan dan berbagai-bagai. Tapi masih ramai manusia yang boleh mengislah, membaiki, membetulkan yang dirusak oleh orang lain. Sebab itu maka bumi ini masih lagi seimbang. Kemudian yang kedua, sidqul hadis, berkata benar. Bukan senang nak bercakap benar ni. Kadang-kadang kita kena bunga-bungakan sikit, kadang-kadang kita kena kelentong-kelentong sikit. Selalunya macam tu. Jaga. Yang ketiganya, husnul khaliqah, akhlak. Akhlak perlu baik, adab, sopan santun perlu ada. Inilah yang sangat penting dalam hablum minan nas. Orang tidak fikir orang tu berilmu tinggi, seorang profesor doktor, kalau tak berakhlak orang tak heran. Ustaz tu taklah banyak tinggi sangat sekolahnya, cuma mungkin lepas maktab aja, tapi akhlak dia cukup bagus, amalan dia cukup cantik, muamalah dia mantap, orang lebih respect. Yang keempatnya, iffatut tu'mah, memadakan makanan, ataupun jangan terlalu tamak ketika akan makan. Makan sederhana. Jadi inilah 4 perkara yang kata Rasulullah, kalau 4 perkara ini sudah ada dalam dirimu, sudah memadai. Kalaupun kamu masih banyak lagi belum mendapat apa yang kamu inginkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah pesanan ringkas daripada saya selama hampir sebulan kita bersiaran langsung. Malam ni kita diuji beberapa kali. Patutnya siaran langsung ini tadi sebelum iftar, macam biasa. Tapi Masya Allah, di kawasan saya cuaca tak gitu bagus. Kejap-kejap mati. Akhirnya saya lihat waktu tinggal 5 minit. Mana boleh kita nak buat lagi. Saya tangguh kepada masa sekarang. Ni pun kena uji juga. 2 kali. Ke-8. Tapi saya tetap bertahan dan alhamdulillah sampai sekarang masih, apa yang saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita boleh bersiaran beberapa hari, subhanallah. Dan insya-Allah selepas hari raya saya akan maklumkan bila time siaran langsung kita. Artinya hubungan kita jangan sampai putus. Ikuti dan kalau boleh share pada orang lain, insya-Allah, supaya apa yang kita perkatakan ini banyak memberi manfaat kepada semua. Di akhir ini saya memesankan lagi agar supaya
kehidupan beragama kita jangan sampai luntur, jangan sampai berubah. Lakukan terus amalia seperti bulan. Cuma solat tarawih lah yang ada, yang tak ada. Yang lain masih solat tahajud, solat hajat, solat taubat, ada baca Quran, ada sedekah, semua ada. Solat tarawih, belum puasa habis nak tarawih. Kata dia menyesal dia bulan Ramadan tak habis tarawih. Tak apalah, tunggu tahun depan lah. Nak qada pun tak payahlah qada. Cuma itulah yang kita selalu beringat, bahawa segala amalan yang diperuntukkan Allah kepada bulan-bulan yang khas itu perlu kita kejar, perlu kita buru, dan kita betul-betul pegang supaya kita dapat kebaikan di dalamnya. Selamat menyambut Hari Raya Idul Fitri. Maaf zahir dan batin, saya dan ahli keluarga memohon maaf kepada tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari. Dalam kesempatan ini saya mengakui bahawa kesilapan, kekurangan kita, perkataan saya dalam memberikan tausiah-tausiah ini mungkin ada yang terkasar, ada yang tak sesuai dengan bahasa, ada juga yang tak kena pada keadaannya. Maklumlah, saya pun tidak mengetahui akan hasrat serta keinginan tuan-tuan dan puan-puan semua. Namun untuk mengatasi semua perkara itu adalah maaf. Sebab itu saya mohon maaf pada tuan-tuan dan puan-puan semua. Saya ucapkan minal a'idina wal faizin kullu amin wa an. Semoga kita menjadi orang yang kembali kepada fitrah, minal a'id, minal a'idin, kembali kepada fitrah, wal faizin, dan orang yang berjaya. Kullu amin wa antum bi khair. Semoga setiap tahun sentiasa kita berada dalam keadaan baik. Demikianlah, semoga bermanfaat kepada kita apa yang kita celotehkan selama ini. Sampai bertemu lagi dalam siri-siri yang lain, akan dimaklumkan kepada saudara-saudariku sekalian. Semoga kita diberikan Allah barakah umur dan bertemu lagi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.